Proyek pengerjaan pembangunan Puskesmas Induk Mantuil, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan yang semestinya tuntung di tahun 2022, tapi hingga memasuki awal tahun 2023 pengerjaan masih berjalan. Ada beberapa faktor belum rampungnya proyek pembangunan, di antaranya kesulitan bubuhan pekerja melakukan penyemenan secara manual lantaran alat berat mengalami kesulitan masuk ke dalam proyek dikarenakan akses jalan nang sempit. Proyek pengerjaan pembangunan Puskesmas Induk Mantuil, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan, nang semestinya tuntung di tahun 2022, tapi hingga masuki awal tahun 2023 pengerjaannya masih berjalan. Kepala Bidang Pelayanan wan Sumber Daya Kesehatan Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dokter Gigi Emma Arisnawati, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Senin 2 Januari 2023, memadahkan ada beberapa faktor belum rampungnya proyek pembangunan nang menelan anggaran sekitar 3,8 miliar rupiah tersebut. Di antaranya kesulitannya bubuhan pekerja dalam melakukan penyemenan nang masih dilakukan secara manual lantaran alat berat mengalami kesulitan masuk ke dalam proyek dikarenakan akses jalan nang sempit. Kendala lainnya, pekerja harus libur 2 hari dalam seminggu lantaran warga setempat menggelar pasar malam. Namun Emma Arisnawati memastikan pengerjaan Puskesmas Induk Mantuil ini akan selesai pada Januari 2023 ini lantaran progres pengerjaannya sudah mencapai 83%, kemudian ditambahnya waktu pengerjaan hingga 50 hari. Kami Dinas Kesehatan juga pengawas itu sebenarnya sudah sering melakukan pengawasan juga, jalan aja, cuman memang ada beberapa kendala. Salah satu lokasinya Mantuil itu kan untuk akses pun agak terbatas ya, jadi kemarin banyak yang manual, kayak pengecoran beton itu manual, itu dia cuma pakai molen, nggak bisa pakai apa namanya tuh yang Truk, truk molen. Ya itu nggak bisa karena memang aksesnya nggak memungkinkan. Pasar malam. Kemudian pada saat kita mau percepatan pun masih ada kendala. Soalnya di wilayah situ tuh ada hari pasar yang memang malam tuh nggak bisa dilembur gitu nah. Nggak bisa lembur karena memang ada dalam seminggu itu ada dua kali yang memang dia nggak bisa Pasar dadakan. Iya. Sementara itu, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina terkait molornya pengerjaan Puskesmas Induk Mantuil nang seharusnya selesai sesuai target 120 hari kerja ini menyatakan telah mendapat laporan bahwa ada kegiatan Dinas Kesehatan dari segi pengerjaan fisik atau infrastruktur nang belum tercapai lantaran penyedia jasa nang menangani proyek tersebut sedang dalam urusan hukum dengan pihak aparat kepolisian. Ibnu Sina meminta setiap SKPD harus lebih cermat dalam pengadaan penyedia jasa atau kontraktor supaya kasus nang sama kada terulang lagi. Oh ya, ada kendala teknis mungkin ya. Tapi detailnya mungkin ada di dinas ya, di Dinas Kesehatan. Kami hanya dapat laporan sekilas kemarin bahwa ada kegiatan yang tidak tercapai. Tapi karena ada penyedianya ada urusan hukum dengan aparat. Tapi bukan kasus ini, bukan. Beda kasus. Jadi saya kira itu perlu dicermati lagi karena puskesmas ini kan dihajatkan oleh warga di Kelurahan Mantuil. Kami akan evaluasi lagi secepatnya untuk bisa dilanjutkan pembangunan. Akibat keterlambatan penyelesaian proyek pembangunan Puskesmas Induk Mantuil, Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan ini, maka penyedia jasa atau kontraktor harus membayar denda ke kas daerah mulai 21 Desember 2022 sekitar 3,8 juta rupiah sehari.